Salmo 26. Ipakimalo na mapya nga tolay. Ilamuyag mo ikawan na liwa ko afu, tamatunong gamabba iko ako. Ang naari nga vuluvuga nga mababang nga mamakatalo tay yafu. Usitak kama ang naproweba ma afu. Inamu gata futuan na nono ko. Imananayon nga aya mo, imangirollo niya kan, ay ikakurug mo, imangipasingan ta eku palakaran. Ari nga may bulu tatotolay ira, nga awan to kaya bilangad da. Ari nga may livu-livu, ta minagapape ira. Ikaluso nga kaya bulunan, imangwa ira ta marakay, anna ilili ko imarakay ira nga totolay. Bagawak ko afu, ilima taawan tuliwa ko, ay tapad dayarayo, levutak ko altar mo. Imno na pabalabalo, iekko nga kansyonan. Ngamin imakapabaw nga kingwam, ay ekko kagyan. Idukak ko o afu, ipadyanam mo nga templom, ilugar nga kasinganan na dayom. Aryamma nga itangedaral, taminatagaruli nga totolay. Karito ililima, tapatupalan na minamapatay. Totolay nga kanayon nga marakay ikwada, anakanayon nga agaparan nga makipaga. Ngem ay tunong laman ekku nga kwan, karito ikalloma, ana emma palyaran. Nayarayu nga tangamin nga pavuruvurungan, tapat tarad dayan na ngamin nga totolay na, iyafu ay ekku dayarayawan. Salmo 26.